se atreven a hacerme nada? Mirá. Escucha, Electra, ¿qué viviste vos que yo no haya vivido antes? ¿Crees que mis oídos van a dejar de escuchar los gemidos de mi madre? ¿Y sus ojos inmensos? ¿Crees que alguna vez mis ojos van a dejar de verlos? Pero ¿qué me importa? ¿Qué me importa? Soy libre. A pesar de la angustia de los recuerdos, soy libre. Te voy a abandonar. ¡No, déjame! Estas perras negras me horrorizan, pero no más que vos. Ven, muñequita. Nosotras te damos menos miedo que él. Electra, sos nuestra hija, nos necesitas. Vení. Electra, nos necesitas. Necesitas de nuestras uñas para revolver tu carne. Necesitas de nuestros dientes para morder tu pecho. Necesitas de nuestro amor caníbal para apartarte del odio. ¡Te lo suplico, Electra, no vayas! ¡No vayas! Nuestros besos van a descargar tu carne frágil. Y será el olvido. Será el olvido, el gran fuego del dolor. ¡Te odio! Pobres niños. ¿Ves sentado? La cólera y la piedad se disputan en mi corazón. Levántate, Electra. Mientras yo esté acá, mis perras no te harán ningún daño. Pero esto es tan terrible. Una noche. En una sola noche tu hígado, tus pulmones y tus vasos se han gastado. Tu cuerpo es una gran miseria. Ay, juventud presuntuosa y loca. ¿Cuánto daño te hiciste? Cambia ese tono, no le queda bien al rey de Dios. Y vos dejás ese tono orgulloso, que nada le conviene a un culpable que está expiando su crimen. No soy un culpable porque no lo reconozco como que. ¿Ni siquiera te sentís culpable por tu hermana? ¿Lo dice Electra? Este es el que decía que te amaba. La amo más que a mí mismo. Pero sus sufrimientos vienen de ella, solamente ella se los puede salvar, es libre. Y vos sos libre también. Si sabés bien que sí. Pero mirate un poco, criatura desvergonzada y estúpida. Tenés un gran aspecto, ¿no? Acurrucado entre las piernas de un dios caritativo. Y con estas perras hambrientas que te rodean. Si te atreves a decir que sos libre, entonces habría que admirar la libertad del prisionero cargado de cadenas y al esclavo crucificado. ¿Por qué no? Tené cuidado. Fanfarronea porque Apolo te protege, pero Apolo es mi servidor. Si alza un dedo te abandona. Levanta el dedo. Levanta la mano entera. ¿Para qué? ¿No te dije que me repugnaba castigar? Vine a salvarlos. ¿Salvarnos? Te burles. Dentro de un cuarto de hora podés estar fuera de aquí. ¿Sana y salva? Te doy mi palabra. ¿Qué querés a cambio? No te pido nada. O casi nada. Algo que podés darme con mucha facilidad. Un poco de arrepentimiento. Ten cuidado, Electra. Esa nada va a pesar sobre tu alma como una montaña. ¿Vas a renegar de 15 años de odio y de esperanza? Renegar. ¿Quién habla de renegar? Ella nunca quiso ese acto sacrílego. ¿Que nunca quise este crimen? Soñé con crimen y venganza durante 15 años. Ah, esos sueños de muerte que te motivaban tenían una especie de inocencia. Ocultaban tu esclavitud, curaban las heridas de tu orgullo. Pero nunca pensaste en realizarlos. ¿O me equivoco? Dios mío, como quisiera que no te equivoques. Electra, sos una nena. Nunca quisiste el mal para nadie, solo tu propia desdicha. A tu edad las nenas aún juegan a la rayuela, a las muñecas. Pero vos, pobrecita, sin amigas y sin juguetes, elegiste jugar al crimen porque es un juego que se puede jugar sola. Te escucho y veo claro en mí. Electra, ahora sos culpable.
Lo que vos quisiste, ¿quién puede saberlo si no vos? ¿Vas a dejar que otro lo decida? ¿Por qué renegar de esa Electra irritada? Esa joven llena de odio que tanto amé. ¿No ves que se está burlando de vos? Burlarme de ustedes. Escuchen lo que les propongo. Si repudian su crimen, los instalan los dos en el trono. En el lugar de nuestras víctimas. No hay más remedio. ¿Me voy a tener que poner la ropa todavía tibia del difunto rey? Esa es otra, poco importa. ¿Tal que sean negras? Matar de duelo. De duelo por mi mamá, me olvidaba. ¿Y a mis súbditos también los voy a tener que vestir de negro? Ya lo están. ¿Escuchaste, Electra? Si se le caen algunas lágrimas, te vas a poder poner las camisas y las enaguas de Clitemnestra. Esas camisas sucias y manchadas que lavaste con tus propias manos durante 15 años. Y la ilusión va a ser perfecta. Todo el mundo va a pensar que la está viendo de vuelta a tu madre, porque te empezás a parecer a ella. Lo mío es un poco más difícil. Yo estoy asqueado, no me voy a poner los calzones del bufón que acabo de matar. Orestes, yo te hice todo. Mirá. Mirá esos planetas que ruedan en orden sin chocar nunca. Soy yo quien ha acomodado su curso según la justicia. Escuchá la armonía de las esferas. Por mí las especies se perpetúan. He ordenado que el hombre engendre siempre al hombre y que el cachorro de perro sea un perro. Por mí la dulce lengua de las mareas viene a lamer las arenas y se retira a la hora fija. Hago crecer las plantas y mi aliento guía alrededor de la tierra las grandes nubes amarillas del polen. No estás en tu casa, intruso. Estás en el mundo como la astilla en la carne, como el cazador en el bosque. El mundo es bueno y yo soy el bien. Pero vos hiciste mal. Y las cosas te acusan con sus voces petrificadas. El bien está en todas partes. El bien está en vos. ¿Y ese mal del que tan orgulloso estás, qué es? Sino un reflejo del ser. Una senda extraviada. Una imagen engañosa cuya misma existencia está sostenida por el bien. Concentrate, Orestes. El universo te demuestra que estás equivocado. Sos un gusanito en medio del universo. Volvé a la naturaleza. Mirá tu falta. Despreciala. O si no, teme que el mar se retire delante tuyo. Que las fuentes se sequen en tu camino. Y que la tierra se desmorone bajo tus pies. Que se desmorone. Que las fuentes se sequen y las plantas se marchiten a mi paso. Todo tu universo no te va a alcanzar para demostrarme que estoy equivocado. Júpiter, sos el rey de los dioses, pero no sos el rey de los hombres. ¡No soy tu rey! ¡No soy tu rey, alma de vergonzada! Entonces, ¿quién te creó? Apenas me creaste, dejé de pertenecerte. Soy mi libertad. De repente la libertad cayó sobre mí y me traspasó. Y ya no hubo más nada. No tuve edad y me encontré completamente solo en tu mundito. Y en el cielo ya no hubo nadie que me diera órdenes. ¿Y qué? ¿Y qué? ¿Acaso debo admirar a la oveja a la que la santa aparta del rebaño? ¿O al leproso encerrado en el sanatorio? Recordá, Orestes, formaste parte de mi rebaño. Esta libertad es una sarna que te pica, es un exilio. Si la verdad es un exilio. El mal no fue tan profundo. Volvé con nosotros. Volvé, mirá que solo te estás quedando, tu propia hermana te abandona. ¿Esperás vivir? ¿Esperás vivir? Espera un mal inhumano, extraño a vos mismo. Volvé con nosotros. Volvé, yo soy el olvido, el reposo. Extraño a mí. Pero no voy a volver bajo tu ley. Estoy condenado a no tener otra ley que la mía. Porque soy un hombre. La naturaleza le tiene horror al hombre y vos también le tenés horror a los hombres. No mentís. Cuando se parecen a vos los odio. Tené cuidado. Acabas de confesar tu debilidad. Yo no te odio. No te quiero y sin embargo te compadezco. Yo también te compadezco.
Ríos Orestes. En cuanto a vos, Electra, pensá lo siguiente. Mi reino aún no ha llegado a su fin. Así que fíjate si querés estar conmigo o en mi contra. ¿Dónde vas? Déjame. No tengo nada que decirte. Electra, vos a quien conozco desde ayer, tengo que perderte para siempre. Ojalá los dioses no nos hubiesen permitido conocernos nunca. Hermana mía, mi único amor, mi única dulzura de mi vida. No te vayas. No, quédate conmigo. ¡No! Yo no tenía casi nada mío. Salvo un poco de calma y algunos sueños. Y vos me quitaste todo. Le robaste una mendiga. Vos eras mi hermano, el jefe de nuestra familia. Tenías que protegerme. Pero no, me hundiste en la sangre. Y ahora todas estas moscas horribles me persiguen y mi corazón es una colmena horrible. Es verdad. Sí, te lo quité todo y no tengo nada que darte más allá de mi crimen, Electra. Pero es un regalo inmenso. ¿Crees que no pesa como plomo sobre mi alma? Éramos demasiado inocentes y ahora nuestros pies se hunden en la tierra como las ruedas de un carro. Salgamos de acá. Salgamos y caminemos con paso pesado. ¿A dónde vamos a ir? No sé, hacia nosotros mismos. Del otro lado del río y de la montaña tiene que haber un Orestes y una Electra que nos esperan. Solamente los tenemos que buscar con paciencia. Así que, No, dame la mano. no te puedo escuchar más. Me ofreces desdicha y hastío. ¡No! ¡Júpiter! ¡Por favor! ¡No! ¡Me arrepiento, Júpiter! ¡Protégeme de las moscas! ¡De mi hermano! ¡De mí misma! ¡Por favor! ¡Por favor, Júpiter! ¡Me arrepiento! Déjenla, hermana, se nos va. Pero nos queda este. Y Solvita este nada. Tiramos dos. Completamente sola. No. Te quedo yo. ¿Sabes? Ya vas a ver los hermosos juegos que voy a inventar para distraernos. Voy a estar sola hasta que me muera. Valor, hermanas mías. Sí. Tus ojos se agrandan. Pronto, sus nervios resonarán como las cuerdas de un arpa. Un arpegio exquisito de oscuridad. De pronto el hambre lo hará hacer salir de su asilo. Antes de esta noche, mis hermanas, vamos a conocer el sabor de su Pobre sangre. Electra. ¿Dónde estás? No se ve nada. Llego como ella. Esta noche trataremos de huir. ¿Quiénes son estas? No te acerques, te van a desgarrar vivo. Más superstición. Sí. Podría decirte que son los más perversos y los más encarnizados en perjudicarnos. Si estás lindas acá, con tus queridos súbditos. Abre la puerta. ¿Están ahí detrás? ¡Con armas! Sé lo que te digo, abre la puerta. ¿Están acá mis súbditos? Soy Orestes, su rey, hijo de Agamenón. Y este es el día de mi coronación. ¿Me gritan más? Ya sé, les doy miedo. 15 años atrás otro asesino se paró delante de ustedes. Llevaba guantes rojos hasta los codos. Guantes de sangre. No le tuvieron miedo porque leyeron en sus ojos que era uno de los suyos y que no tenía el valor de sus actos. Un crimen que su autor ya no puede soportar no es un crimen, es casi un accidente. Aceptaron al criminal como rey y el viejo crimen se fue rodando por los muros de la ciudad. Me miran. Me
Miriam, empiezan a entender que este crimen es mío. Lo reivindico de cara al sol. Es mi razón de vivir, mi orgullo. No pueden castigarme ni compadecerme y por eso les doy miedo. Había venido a reivindicar mi trono y me rechazaron porque no era como ustedes. Ahora estamos ligados por la sangre, merezco ser su rey. Sus faltas, sus remordimientos, el crimen de Egisto, todo es mío. Lo cargo todo sobre mí. No le tengan más miedo a sus muertos. No, son mis muertos. No se asuste. No me voy a sentar todo ensangrentado en el trono de mi víctima. Dios me lo ofreció y le dije que no. Quiero ser un rey sin tierra. Quiero ser un rey sin Dios. Y sin súbditos. Intenten vivir. Todo es nuevo acá. Todo está por comenzar. Para mí también la vida empieza.